مرحبا أهلا النوادي. Nah, ini prolog bagaimana kitab Sahih Bukhari ini luar biasa. Ini kitab Sahih Bukhari beliau susun selama 16 tahun. 16 tahun. Berpindah dari satu negara ke negara lainnya. Ketika sudah dihimpun, pertama kali beliau tulis itu di kota Makkah Al-Mukarramah. Bagaimana cara menulisnya? Setelah beliau mengumpulkan hadis, menyeleksinya, kemudian sebelumnya beliau belajar dari guru ke guru, hingga Imam Zahabi yang lahir tahun 673 Hijriah, wafat 748 Hijriah, menyebutkan di dalam kitab Syiar A'lamin Nubala bahwa Imam Bukhari berguru kepada para ulama hadis, ashabul hadis, yang jumlahnya itu alfun wa thamanuna nafsa. Ada 1080 guru. 1080 guru dan semuanya ulama hadis. Sudah mumpuni ilmunya dan diizinkan oleh gurunya, bahkan gurunya menyarankan untuk mengumpulkan hadis-hadis sahih, bernama Al-Imam Rahuyah. Maka mulailah Imam Bukhari mengumpulkan hadis Rasul, dan beliau mulai menulisnya di mana? Di saat berada di kota Makkah. Cara menulisnya, satu hadis beliau tulis, sebelum beliau tulis satu hadis di dalam kitabnya tersebut, beliau wudu, kemudian tawaf. Waktu menulisnya di Makkah 7 kali putaran. Selesai 7 kali putaran tawaf, beliau minum air Zam-Zam. Selesai minum air Zam-Zam, solat istikharah 2 rakaat agar Allah menguatkan hati beliau bahwa ini hadis benar-benar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai beliau tulis, beliau solat, selesai 2 rakaat, hati sudah kuat, Allah berikan kekuatan dalam hati karena istikharah, baru beliau tulis satu hadis. Dan itu beliau tulis setiap satu hadis seperti itu di kota Makkah. Nanti beliau kembali pulang ke kampung halamannya, lanjutkan lagi hadis yang beliau kumpulkan. Beliau sebelum menulisnya wudu dulu. Setelah wudu, solat 2 rakaat. Selesai solat 2 rakaat, doa, minta petunjuk kepada Allah. Apakah ini benar dari Rasul atau tidak? Hati sudah mantap, ditulis. Bisa dibayangkan satu hadisnya seperti itu. Dan hadis di dalam Sahih Bukhari menurut ulama itu ada 7.000 lebih hadis. Kalau diulang-ulang, kalau tidak diulang-ulang hadisnya 4.000 hadis. Nah, satu hadisnya 2 rakaat solat. Jadi beliau memadukan, kana jama'a bainal ilmi wal amal wa tazkiyah wal akhlaq al karimah. Beliau menggabungkan antara ilmu, amal, tazkiyah, dan juga akhlak yang mulia. Ilmu karena hadis yang ditulis itu ilmu, tapi tidak cukup sampai di situ. Beliau beramal, sholat. Tidak sampai di situ. Beliau tazkiyah, mensucikan diri, ada koneksi dengan Allah lewat munajat, doa. Ya Allah, ini benar tidak dari Nabi? Hasil penelitian saya, sekemampuan saya, ini hadis, tapi engkau kuatkan hati saya. Kalau ini bukan hadis, berikan petunjuk kepada saya. Kalau ini hadis dari Nabi, kuatkan hati saya. Tazkiyah, akhlak yang baik. Semua hadis yang beliau tulis, beliau sudah amalkan. Bukan hanya sekedar berilmu, tapi semua hadis itu beliau amalkan. Sehingga beliau pernah mengatakan, ma igtabtu ahadan munzu sami'tu annal ghibata haram. Saya tidak pernah menggunjing seorang pun, menggosip seorang pun saya tidak pernah lakukan, sejak saya mendengar riwayat hadis yang menerangkan bahwa menggunjing hukumnya haram.
Berarti beliau amalkan semua hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini umur kitab ini sudah 1000 tahun lebih. Beliau orang Uzbekistan. Orang Uzbek. Nama beliau Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari. Al-Ju'fi itu adalah bukan nisbat ke beliau, bukan. Leluhur beliau budak. Leluhurnya budak. Tuannya marganya Al-Ju'fi. Tuannya memerdekakan kepada leluhurnya Bardizbah kalau tidak salah, maka dinisbatkan budak tersebut yang sudah merdeka, mereka nisbatkan kepada nama tuannya, nisbat kepada nama tuan atau fam dari tuannya, Al-Ju'fi, maka ada nama di belakang Al-Ju'fi. Kalau Al-Bukhari nisbat ke tempat tinggal beliau, Bukhara, masuk sekarang ke wilayah negara Uzbekistan, Bukhara, nisbatnya ke nama tempat lahir beliau. Beliau lahir 13 Syawal dan wafat 1 Syawal. Wafatnya bersamaan dengan takbir hari raya Idul Fitri. Wafatnya bersamaan dengan takbir hari raya Idul Fitri. Waktu maghrib, menjelang waktu maghrib atau sudah masuk waktu maghrib, dan meninggalnya di Khartank dekat dengan Samarkand yang juga masih masuk dengan wilayah Uzbekistan. Tanggal 25 Syawal juga meninggal imam besar, 25 Syawal, yaitu Al-Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir ibn Ali Zainal Abidin ibn Husain ibn Ali bin Abi Thalib, meninggal pada tanggal 25 Syawal.